bon allez, on va chez le coiffeur. Et en fait, je me suis fait avoir parce que je croyais que c'était 2h10 là, tu vois. Tu vois, c'est écrit 2h06. Mais en réalité, il y a 1h05 d'écart, enfin 1h10. Ce qui veut dire que réellement, il est 3h15. Et j'ai rendez-vous à 3h30 chez le coiffeur. Du coup, j'ai 15 minutes pour aller jusqu'à Masséna. Je pense que ça devrait le faire. Normalement, ça devrait être tranquille. Là, j'ai juste à aller tout droit pour traverser le cours Émile Zola. J'en ai pour 10-15 minutes, donc je devrais arriver justement pile à l'heure pour pouvoir me faire couper les cheveux à la sortie de ce confinement qui fait plaisir. Et les gars, par contre, c'est la sortie du confinement, il y a tout le monde dehors, vraiment tout le monde. Et les gens, ils en ont eu marre, je crois, autant que moi, je crois. Et encore, moi, ça va, je sortais pour aller faire les courses et tout ça, tu vois. Heureusement, je te le dis, heureusement, parce que moi, j'aurais pété un câble. Hein. En tout cas, n'hésitez pas à me dire en commentaire comment s'est passé vos 2 mois de confinement, les gars, parce que vraiment, je pense qu'il y en a qui ont des choses à raconter, à mon avis. Je pense qu'il y en a, ils l'ont vécu comme un enfer. Surtout ceux qui ont des bécanes et qui n'ont pas pu sortir parce que soit ils ont des parents qui vraiment voulaient pas, soit parce que eux-mêmes, même s'ils pouvaient sortir un petit peu 1 ou 2 fois par semaine, ils n'avaient pas envie, voilà, enfin dites-moi quoi. Je veux savoir tout ça les gars, je veux savoir votre petites anecdotes. Putain, des cyclistes qui attendent au feu, oh. C'est exceptionnel ça. Qu'est-ce qu'il fait le collègue? Oh putain. Oh là là. Ah ouais, c'est compliqué là. J'espère qu'elle l'a aidé la petite dame. J'avoue que je l'avais pas vu. Je l'ai vu au dernier moment. Elle a eu un petit peu peur là, madame. Hop, tac. On va se mettre un bon 10 €. Normalement, ça devrait être parfait. Allez. Allez. Ne t'inquiète pas, ça va bien se passer. Ça arrive qu'à moi ce genre de merde. Bien se passer, ne t'inquiète pas. T'inquiète pas. Hein, ne t'inquiète pas. Ça marche pas? Hein? De quoi? Rapprochez du prochain deuxième point. Je fais quoi? C'est bon? Merci. Ah ok, parfait. Putain, ça arrive qu'à moi ce genre de galère, hein, je vous jure. Là j'avais pas plus de 10 €, du coup j'ai pas pu mettre un plein, mais je pense que je vais réussir à mettre au moins 7 litres, ouais. Parfait. Je suis quasi à 1 litre, quasi à 8 litres. Voilà, c'est ça, je suis à peu près à 8 litres. Je vais avoir 4 barres, je pense. C'est parfait. Eh les gars, je viens de me poser 5 minutes là et j'ai posé mon casque sur la selle. Et en fait, vu que la moto était penchée, le casque est tombé. Ça a décroché ma visière et ça a fait un poc sur l'angle de ma GoPro. Heureusement que c'est pas la vitre, enfin l'objectif de GoPro, parce que j'aurais pété un plomb. Ah clairement, j'aurais pété un plomb. Merci bien.
Comment? Ah, je sais pas, je croyais que vous regardiez un truc. Je sais pas, vous êtes pas dedans. Pas rentrer à 4 à 5, ça. Ah, je sais pas. Bah, comme ça, vous me le dites, je le sais. Non, mais dites-moi, allez-y, ils vont faire ça. Ouais, vous avez raison, vous avez raison. Ça va pas avoir. Bah, vas-y, tu passeras dans ma prochaine vidéo, gros. Ah, tu passeras dans ma prochaine vidéo? Vas-y.